մեծագոյն կաթողիկոսի կերած եւ փրկութեան հոգ բոլորին, ըստ Տէր աղաչեսցուք։ Վասն վարդապետաց, քահանայից, սարկաւագաց, դպրաց եւ ամենայն ուխտի մանկանց եկեղեցւոյ, ըստ Տէր աղաչեսցուք։ Վասն բարեպաշտ թագաւորաց եւ աստուածասէր իշխանաց, զօրավարաց եւ զօրաց նոցին, ըստ Տէր աղաչեսցուք։ Վասն հոգւոց հանգուցելոց, որ ճշմարիտ եւ ուղիղ հաւատով ի Քրիստոս ննջեցին, ըստ Տէր աղաչեսցուք։ Եւ եւս միաբան վասն ճշմարիտ եւ սուրբ հաւատոյց մերոյ, ըստ Տէր աղաչեսցուք։ Զանձինս մերս միմեանց գեալն Աստուծոյ ամենակալին ամշանասցուք։ Ողորմեաց մեզ Տէր Աստուած մեր ըստ մեծի ողորմութեան քու, ասասցուք ամենեքեան միաբանութեամբ։ Զի ողորմած եւ մարդասէր Աստուած, որով եւ քեզ փառք ի քանզի եւ պատիւ այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Քեզ վայել է օրհնութիւն, Աստուած ի Սիոն, եւ քեզ տաս խոնարհ Երուսաղէմ։ Ընթերցուածս Առակաց գրքից է։ Պատուիր Տիրոջը քո արդար վաստակից եւ քո արդար բերքից պտուղ յատկացուր նրան, որպէսզի քո շտեմարանները լցուեն առատ ցորենով եւ քո ընծաներն աւելի յորդ գինի բղեն։ Որդեակ, մի անարգիր Տիրոջ խրատը եւ մի դժգոհիր նրա յանդիմանութիւնից, քանզի Տէրը ում սիրում, նրան խրատում է եւ պատժում նրան, ում ընդունում է որպէս որդի։ Երանի այն մարդուն, որ իմաստութիւն կը գտնի, եւ այն մահկանացուին, որ հանճար կը ստանայ։ Քանզի իմաստութիւնն աւելի թանկ արժէ, քան ոսկու եւ արծաթի գանձերը։ Այն առաւել յարգի է, քան անգին քարերը, եւ չկայ ոչ մի չար բան, որ հակառակ կանգնի նրան։ Իւրաքանչիւրին, ով մերձեցել է իմաստութեանը, յայտնի է, որ այն ամէնը, ինչ յարգի է համարվում, չունի դրա արժէքը։ Քանզի նրա աջ ձեռքում երկար օրեր ու կեանքի տարիներ, նրա ձախ ձեռքում փառք եւ հարստութիւն կայ։ Նրա բերանից բխում է արդարութիւն, իսկ իր լեզուի վրայ նա կրում է օրէնք ու ողորմութիւն։ Նրա ճանապարհները բարու ճանապարհներն են, եւ նրա բոլոր շաւիղները՝ խաղաղութեան։ Ընթերցուածս Եսայի մարգարէութենից է։ Այսպէս է ասում Տէրը. Ահա ես դէպի նրանց պիտի դարձնեմ խաղաղութիւնը, ինչպէս գետ, եւ հեթանոսների փառքը, ինչպէս յորդահոս հեղեղ։ Իրենց ուսերին առած նրանք պիտի բերեն նրանց մանուկներին, եւ իրենց ծնկներին դրած պիտի գգուեն նրանց։ Ինչպէս որ մայրն է գգուում իր մանկանը, այնպէս էլ ես պիտի գգուեմ ձեզ, եւ դուք պիտի մխիթարուէք Երուսաղէմում։ Պիտի տեսնէք ու պիտի խնդան ձեր սրտերը, ձեր ոսկորները դալար խոտի պէս պիտի ծաղկեն։ Տիրոջ ձեռքը պիտի յայտնուի իր բարեպաշտներին եւ սպառնայ անհաւատներին։ Ահա գալու է Տէրը ինչպէս կրակ, եւ նրա կառքը ինչպէս մրրիկ, որպէսզի բարկութեամբ տայ իր հատուցումը եւ կրակի բոցով իր արհամարանքը, քանզի համայն երկիրը պիտի դատուի Տիրոջ կրակով, եւ ամէն մի մարմին նրա սրով։ Շատերը պիտի վիրաւորուեն Տիրոջ ձեռքից։ Ընթերցուածս Պօղոս առաքեալի Տիմոթէոսին առաջին ուղղուած թղթից է։ Քեզ գրում եմ այս ամէնը, որովհետեւ յոյս ունեմ, որ շուտով կգամ Իսկ եթէ ուշանամ, դու կ'իմանաս, թէ ինչպէս պէտք է վարուես Աստուծոյ տան մէջ, որ կենդանի Աստուծոյ եկեղեցին է, սիւն եւ հաստատութիւն ճշմարտութեան։ Եւ յայտնապէս մեծ է աստուածպաշտութեան խորհուրդը, որ յայտնուեց մարմնով, արդարացաւ հոգով, երեւաց հրեշտակներին, քարոզուեց հեթանոսների մէջ, հաւատալի եղաւ աշխարհում եւ երկինք վերացաւ փառքով։ Ալէլուիա, ալէլուիա, Տէր սիրեցի զմայրցի տանքով, եւ ըստերի ակի փառաց քո։ Ալէլուիա, օրհնի խաղաղութիւն ամենեցու։ Սուրբ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի Հօրը Թովմանու։ Փառքեսցէ Աստուած մեր։ Ի ժամանակի Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի եղեն յանժամ նաւակատիքն յԵրուսաղէմ, եւ ձմեռն էր, եւ շրջէր Յիսուս ի տաճարին, իսկ նրա ինս կողմովն ի շուրջ եղեն զնովա Հրեայքն եւ ասէին. «Մինչեւ ե՞րբ թափեսս հոգիս մեր, եթէ դու ես Քրիստոսն, ասա մեզ համարձակ»։ Պատասխանի յետ Յիսուս եւ ասէր. «Ասացի ձեզ եւ ոչ հաւատայք ինձ, զգործն զոր ես գործեմ յանուն Հօր իմոյ, նոքին իսկ վկայեն վասն իմ, այլ դուք ոչ հաւատայք, զի չէք ոչխարաց անդ իմոյ։ Ոչխարք իմ ձայն իմում լսեն, եւ ես ճանաչեմ զնոսա, եւ ըստ իմ գան, եւ ես տամ նոցա զկեանսն յաւիտենականն, եւ մի կորիցեն յաւիտեան, եւ մի ոք յափշտակեց նոցա ի ձեռաց իմոց։ Հայր իմ, որ յետ ինձ զնոսա, մեծ է քան զամենայն, եւ ոչ ոք կարէ յափշտակել ի ձեռաց Հօր իմոյ։ Ես եւ Հայր իմ մի ենք։ Վէմս առին Հրեայքն, զի քարկոծ արասցեն զնա։ Պատասխանի յետ նոցա Յիսուս. «Բազում գործս բարիս ցուցիչ ձեզ ի Հօրէ իմէ, վասն որոյ գործոյ ի նոցանէ քարկոծ առնէք զիս»։ Պատասխանի յետ նմա Հրեայքն. «Վասն բարւոյ գործոյ ոչ առնեմք զքեզ քարկոծ, այլ վասն հայհոյութեան, եւ զի դու մարդ ես, եւ զանձն քո Աստուած առնես»։ Պատասխանի յետ նոցա Յիսուս. «Ոչ օրէնս ձեր գրեալ է, ես ասացի թէ Աստուած իցէ։ Իսկ եթէ զնոսա Աստուածս ասէ, առ ո՞րս բանն Աստուծոյ եղեւ, եւ չէ՞մ առ եղծանել գլոյն, իսկ զոր Հայր սփռեաց եւ առաքեաց աշխարհ, դու ասէք թէ հայհոյես, զի ասացի թէ Որդի Աստուծոյ եմ։ Եթէ ոչ գործեմ զգործս Հօր իմոյ, մի հաւատայք ինձ, ապա թէ գործեմ, թէեւ ինձ ոչ հաւատայք, սակայն գործոցն հաւատացէք, զի գիտակցիք եւ ծանիչիք, եթէ Հայրիս եւ ես ի Հայր, դարձեալ խնդրէին զնա ունէր, եւ ելիք ի ձեռաց նոցա, եւ գնաց միւս անգամ յանիքոյսն Յորդանանու, ի տեղին ուր էր Յովհաննէս զառաջինն եւ մկրտէր, եւ անդն լինէր։ Եկին բազում առ նա եւ ասէին. «Զի Յովհաննէս նշան ինչ ոչ արար, բայց զամենայն զոր ասաց Յովհաննէս վասն նորա, ճշմարիտ է», եւ բազում հաւատացին ի նա։ Հաւատանք ի Աստուած, ի Հայր ամենակալ, Արարիչ երկնի եւ երկրի, երեւելեաց եւ աներեւոյթ, եւ ի Տէր Յիսուս Քրիստոս, Որդին Աստուծոյ, ծնեալ Աստուծոյ Հօրէ, միածին, յայսմին Հօր, Աստուած Աստուծոյ, լոյս ի լուսոյ, Աստուած ճշմարիտ Աստուծոյ ճշմարտէն, ծնունդ եւ ոչ արարած, նոյն ինքնին բնութենէ Հօրը, չարչարեալ, խաչեալ, թաղեալ, երրորդ օրը յարուցեալ եւ ելեալ երկինս Հօրը մարմնով, նստաւ ընդառաջ Հօր, ժառանգութիւն մարմնով եւ փառքով, ի գալուստ երկնից եւս մեռելոց, որոյ թագաւորութեան ոչ կորութեան, հաւատամ եւ ի Սուրբ Հոգին, անհեղ եւ անկատարեալ, որ խօսեցաւ յօրերէս եւ ի մարգարէս եւ աւետարանց, որ է շնորհալի, քարոզեաց առաքեալցն եւ բնակեցաւ ի սուրբսն, հաւատամ եւ ի միմիայն ընդհանրական եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի, ի մկրտութիւն, յապաշխարութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, ի յարութիւն մեռելոց, ի դատաստան յաւիտենից հոգւոց եւ մարմնոց, յարքայութիւն երկնից եւ ի կեանսն յաւիտենական։ Եւ թէ փոփոխելիք են կամ այլայլելիք զայնպիսի սնզովէ կաթողիկէ եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի։ Իսկ մենք սակաւորութիւն երկինս պատանելով սրբոյ երրորդութեան եւ մի Աստուածութեան, Հօր, Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր։